Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкар хулин администрацийӗн ҫӗнӗ пуҫлӑхӗпе Игорь Калиниченкопа тӗл пулчӗ. Спутник хула администрацийӗн пуҫлӑхне суйлама уставпа килӗшӳллӗн конкурс йӗркеленӗ. Вӑл уҫӑ та тивӗҫлӗ шайра иртнӗ. Конкурс комиссийӗ тата яваплӑ ҫынсем Игорь Калиниченко кандидатурине ырласа йышӑннӑ. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ сити-менеджера шанӑҫа тухӑҫлӑ ӗҫпе тивӗҫтермелле терӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура социаллӑ тытӑмри ыйтусене, Ҫӗнӗ Шупашкар хулин аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ юлашки ҫулсенче монохулана ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртме сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑрнине каларӗ. Инфраструктура аталанать, ҫулсене юсаса ҫӗнетнӗ, ҫурт картишӗсене хӑтлӑх-илем кӗртнӗ. Анчах та ку ӗҫлеме чарӑнмаллине пӗлтермест, тата та ытларах тӑрӑшмалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ.